run straight till the morning. Oh, how we keep it going. This love is only moments, girl. And you know I'm carrying the world. So just fuck me like a side boy. Save me from all of the pain and the drama. I'm playing whisper down the lane with my problems. Hope it's somebody gonna solve them. And so I lose myself in labor. Time to cry when the day's filled. But when the lights turn low and there's no one here, can I shed a tear? Can you lullaby me? Oh, so baby, can you love me? I really want that lullaby. So love my body, lullaby me, you love my body. Ooh, so baby, can you love? Yeah. 嗨，大家，我回到家了。我刚去吃完早餐以后，我就去超市买了一些晚上要煮的菜，然后去全家领了我的包裹。现在要来开箱一下，就是我在网络上订了前阵子很红的那个很多颜色的招财猫。我买的是黄色的，黄色它是招财的，针对金钱。每一个猫咪好像都有代表的星座，这一个黄色的刚好就代表金牛座，然后又是招财的，就是我想要的。哇，怎么那么亮？这样子，它比我想象的轻很多欸，它整个就是没有什么分量，就是很轻的一只猫欸。它要装3号的电池，然后我买的这个店家它有直接附一颗新的电池。长这样，很可爱耶。它的颜色是有一点雾面的，就是不会看起来很鲜黄色那样子。它招手的时候有一点点微微的声音，不知道你们有没有听到？但是我觉得算很小声。我在上面评论看，很多人说招手的声音哒哒哒的有点吵，如果放在一个很安静的地方的话，会蛮明显的。可是我目前感觉起来好像还好，因为我现在也还没开冷气，所以基本上我现在房间是超安静的。就还好啦，我觉得。然后它的接缝这边，我觉得做的没有到非常非常精细，但也不会让人不能接受，就是稍微有一点点没有那么直，但是我觉得是可以接受的范围。可是可能超完美主义者会没有办法接受，但我觉得蛮 OK 的，很可爱。然后我刚刚去全家还有处理另一件事情，因为我们前阵子医生他收到那个诈骗包裹，在网络上订购东西的时候留下一些资讯，然后他就会用那些资讯寄一个包裹给你，可是你可能根本没有订，医生就以为是我用他的名字订的，因为海外包裹不是会有半年超过6次以上要收税嘛，所以我有时候就超过的话，我就会用他的订，可是用他的订我一定会跟他讲，然后我自己会去领。就在我回嘉义的时候，那个诈骗包裹寄来，他就以为是我订的，然后我这次没有跟他讲，他就去拿了，就打开，里面是根本就没有订过的一个很像运动裤的东西 ，size 还超大，3XL， 然后那件裤子还1000块。好，反正后来全家跟 Seven 都可以帮忙处理这种包裹的退货，就打去客服。但是我发现打去客服确认后，他只是跟你说我可以帮你联系卖家，然后我们可以帮你处理退货流程，但退款的话要跟卖家联系上同意以后才能退。所以基本上我目前为止都是没有收到通知的，就是完全没有办法退。我就觉得好像完全没什么用，所以我就去我们取货那个全家问那个店长，结果去问那个店长，店长也说哦，那他也没办法，就是要按照申请的顺序，因为好像很多人都有被这个诈骗，所以大家小心。如果你们有收到简讯说哦，你有包裹送到什么门市，你要最好先确认一下那包裹是不是真的是你买的。想要做一个蛋炒饭，就是把我昨天吃剩下的饭用完，然后还有这个是五花肉，是之前买的还没吃完。
天的午餐是一个蛋炒饭，然后煎猪五花，然后还有用剩下的猪油炒泡菜。海苔，这海苔一包才3片呢，也太少了吧？哇，那我真的是海苔。Everyone tells me not to get old. I'm more worried about stonks and money. I'm so attached to myself, but when they all leave, what does it all mean? Oh, those lonely people, where do you want? Baby, I've been feeling up lately. Won't you find a time to save me? It's getting me, I wanna go where you go. Everyone tells me not to get married. I'm more worried about good old-fashioned love. Oh, those lonely people, where do you want? Baby, I've been feeling up lately. Won't you find a time
天的晚餐完成咖喱鸡肉饭，然后还有煎节瓜。Cross my heart and hope to die. Lonely, you're the reason why I can feel those butterflies when I go to sleep at night. I finally know the reason why, yeah. I'm never really satisfied, yeah. Waking up in paradise, yeah. Without you by my side. Imagine I walk through your doorway. Imagine skipping.